Na lezecké stěně Brutálka ve Zvoleně nabízíme dětské lezecké kroužky pro děti ve věku od 5 do 14 let. Kroužky dělíme na kategorie předškoláci, školáci první stupeň, druhý stupeň a brutálci. Mládeži od 15 let doporučujeme tréninky pro dospělé. A jak vypadají samotné kroužky? S předškoláky si hodně hrajeme, učíme je bezpečnému pohybu na stěně, lezeckou techniku a do kroužku zařazujeme i nelezecké hry, které u nich rozvíjí hlavně motoriku a sílu. Na kroužku školáků dbáme na správné návyky, učíme, jak se rozcvičit před lezením, trénujeme lezeckou techniku a hrajeme hry, které rozvíjí hlavně vytrvalost, sílu a rychlost. Se všemi dětmi lezíme na boldrovce, což je lezení bez jištění, za to se skáče do měkké žměnky a také lozíme na stěně s lanem. Děti od 12 let učíme jistit ostatní děti na laně. Skupina Brutálci je určená pro fyzicky zdatnější děti, které se chtějí výrazně zlepšit v lezení a případně chtějí brutálku reprezentovat na soutěžích. Výhoda našich kroužků je, že ve skupině máme omezený počet dětí na 10 a těm se věnují 2 zkušení instruktoři, kteří rádi děti provedou tímhle jedinečným sportem. Na lezeckej stene Brutálka vo Zvolene otvárame od septembra nové krúžky. Bude to krúžok s názvom Parkour a bude to krúžok bojového umenia Taekwondo. Parkour je vlastne umenie pohybu, obsahuje aj prvky gymnastiky. Deti to veľmi baví, pretože je to stále niečo nové a deti majú pohyb veľmi radi. A práve v dnešnej dobe, keď deti trávia čas aj online s počítačovými hrami, tak je super, keď chodia na nejaký krúžok, kde majú veľa pohybu. Freerun je vlastne parkour, ale obsahuje aj akrobatické prvky, čiže nejaké voľné skoky alebo dokonca aj premety a salta. Celkovo na to, aby deti boli pripravené na parkour a freerun, tak používame na to disciplínu, ktorá sa nazýva kalistenika. Kalistenika je vlastne cvičenie s vlastnou váhou. Využívame tam aj rôzne gymnastické nárade, ako sú hrázda, bradla alebo gymnastické kruhy a samozrejme súčasťou kalisteniky je aj stretching. Na tréningoch parkour sa učíme základné prvky, kde deti získajú základnú silu a naučia sa ovládať svoje telo. Neskôr, keď zvládnu základné prvky, sa začneme venovať aj rôznym akrobatickým prvkom. To už sa nazýva freerun. Čo sa týka krúžku bojového umenia Taekwondo, Taekwondo je korejské vojenské bojové umenie, ktoré kladie dôraz na sebadisciplínu. Na tomto krúžku sa deti učia dosahovať aj svoj cieľ a teda učíme sa tam aj spolu to, že ak niečo chcem, tak to trvá nejaký čas, kým sa naučím napríklad nejaké salto, alebo keď sa chcem naučiť nejakú techniku úderu alebo kopov.